Azul fell-awen, azul imferǧen n terbaɛt n la JSK, azul i Leqbayel anda ma llan. S lferḥ d ameqqran i d-nettuɣal am yal tikkelt ɣur-wen, akken ad d-nawi amaynut n terbaɛt n la JSK, wakken daɣen ad d-nemslayet ɣef isallen imaynuten i icudden ɣer terbaɛt-agi-nneɣ. Qbel ad nebdu la vidéo-agi, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas aṭas. Donc, qbel kan ad bduɣ la vidéo-agi, ay atmaten, bɣiɣ ad ssiwḍeɣ ccfa s lɛejlan i yiwen ufennan ameqqran n teqbaylit, wagi d Dda Crif Ḥamani, i yellan di sbiṭar di temdint n Paris di tmurt n Fransa. Donc, nettmenni-as ccfa s lɛejlan i Dda Crif Ḥamani, nettmenni i wakken ad d-yuɣal ɣer twacult-ines, u ad d-yuɣal i wakken ad yernu ad yexdem taqbaylit, imi d yiwen unaẓur, ay atmaten, i d-yefkan aṭas i teqbaylit. Nettmenni-as ccfa s lɛejlan i Dda Crif Ḥamani. Donc, ma nuɣal-d la vidéo, ay atmaten, akken neẓra tarbaɛt n la JSK d tin yewwḍen tameddit n wass-agi, ihi, ar Txencla, i wakken ad turar timlilit-ines azekka tameddit. Donc, la JSK tettraǧu, ay atmaten, tameddit uzekka yiwet n temlilit i yesɛan azal d ameqqran, imi neẓra timlilit ara d-yilin berra i wannar. Syin daɣen, d timlilit ara d-ibeggnen l'avenir usleɣmay n terbaɛt n la JSK, wagi d Yusef Buzidi. Donc, neẓra belli d timlilit-agi, mi tekfa temlilit-agi, ad d-tban est-ce que Buzidi ad ikemmel di terbaɛt n la JSK, neɣ la direction ad tnadi i wakken ad d-tawi un autre entraîneur à la place de Buzidi. Daɣen, annect-agi icudd ɣer temlilit-agi, donc c'est pour ça i tesɛa azal d ameqqran temlilit-agi. Nekkni, ayen nessaram, ay atmaten, c'est que timlilit-agi zdat terbaɛt n Xencla, la JSK ad d-tefk udem nniḍen di temlilit-agi, ama tactiquement et techniquement di lɛeb. Daɣen, nettmenni i wakken ad ilin yiswiyen, u ad ilint tlata tneqḍin i terbaɛt n la JSK, xaṭer d tidak i d l'essentiel, d tidak i d ṣṣeḥ. Donc, nekkni, ay atmaten, mi d-nettmeslay ɣef usleɣmay Buzidi, neẓra si la direction n terbaɛt n la JSK i s-yernan une chance, u la chance-agi ad d-tbin azekka tameddit zdat terbaɛt n Lxencla. Donc, nekkini, ay atmaten, i wakken kan ad d-sfehmeɣ les supporters de la JSK, ad d-sfehmeɣ wigad i ɣ-yettabaɛen, nekkini nniɣ-d akken Buzidi mačči d netta i d asleɣmay i yellan, i ilaqen i terbaɛt n la JSK la saison useggas-agi. Donc, ça veut pas dire que kerheɣ Buzidi. Mačči d akrah i kerheɣ Buzidi, ay atmaten. Xaṭer aṭas n yemdanen, ha-ten, kul yiwen d tamuɣli-ines, kul yiwen amek, xaṭer à la fin de compte, aql-aɣ akk c'est des supporters. Même nekkini, je suis un simple supporter am kunwi, am wigad akk i ɣ-d-ismeḥsisen. Donc, nekkini, l'analyse-inu i d-fkiɣ à propos usleɣmay Buzidi. Nniɣ-d akken Buzidi ur t-kriheɣ ara nekkini. Ur s-mennaɣ ara i wakken ad iruḥ si la JSK neɣ i wakken lḥaǧa nniḍen. Lameɛna, meslayeɣ-d, nniɣ-d, la JSK ma yella ad tleɛɛeb les premiers rôles la saison useggas-agi, vraiment, Buzidi u la tactique de jeu yessexdam Buzidi ur tetteffeɣ ara ɣef terbaɛt n la JSK. Xaṭer, nwala, ay atmaten, snat temliliyin-agi timezwura, donc, la JSK, malgré que terbeḥ-d timlilit-ines tamezwarut zdat terbaɛt n Lmegra, mais ulac le jeu. Kif kif, même timlilit zdat le Paradou, c'est pour ça i nwala akken ilaq usleɣmay à la place de Buzidi. C'est pour ça i d-nniɣ nekkini à la place de Buzidi ilaq usleɣmay nniḍen. Tura, timlilit-agi zdat n Xencla, neɣ timliliyin d-iteddun ar zdat, ma yella Yusef Buzidi ibeddel la tactique de jeu-ines, ibeddel lɛeb-ines di terbaɛt n la JSK, yewwi-d des résultats positifs, nekkini d yiwen, ad iliɣ nekkini Buzidi atan yewwi-d abrid di la JSK, donc ad ikemmel. Xaṭer, à la fin du compte, akk ay atmaten acu yellan, tella c'est la JSK i nettnadi nekkni, nettnadi l'intérêt de la JSK. Mačči d imdanen, donc Buzidi, nekkini d amdan ttqadareɣ parce que, en tant que supporter de la JSK, ur tettuɣ ara snat tikkal i d-iṣuvi la JSK si la relégation, en tant qu'entraîneur. Ilaq ara ad ttuɣ ccɣel-agi. Donc, ur zmireɣ ara ad t-kerheɣ amdan-agi. Nekkini, mačči d l'hypocrite ay atmaten, ass-agi ad k-d-iniɣ akkagi neɣ ad k-d-iniɣ akkagi. Non. Ça veut pas dire que ma critiqueɣ-d amdan, ça veut dire que kerheɣ-t. Ass-agi Buzidi, timliliyin iɛeddan yecceḍ, on va le critiquer. ad yexdem timlilit zdat n Xancila, timlilit yelhan, nekkini d amezwaru i d-iffɣen, nekkini Buzidi, timlilit-agi yexdem un très bon match, yeɛǧeb-iyi la tactique de jeu-ines, yelha amek yesselḥa timlilit. Donc nekkini, mačči d kra i kerheɣ, chaque xas yexdem ayen yelhan, nekk ad d-wteɣ deg-s. Am aṭas n akkenni yeddarayen deffir tewriqin n le Facebook, wigad-nni, pendant 3 ans de la direction de Crif Mellal, malgré le résultat, nutni ad kkaten di la direction, ad kkaten deg-s, qqaren ulac d acu yexdem. U daɣen, c'est les mêmes personnes pendant sin iseggasen n la direction de Yarichène. C'est un carnaval fi ddecra, ulac win i k-yennan deg-sen, neɣ yekritiqi-d la direction-nni. Tout simplement parce que c'est les intérêts i zegren yimdanen-agi. Nekkni aytmaten ur nesɛi ḥetta d l'intérêt akked n'importe quelle personne. Ulac ukud nesɛa l'intérêt. Donc, ça veut pas dire que ma critiqueɣ-d yiwen ass-agi, azekka ma yexdem ayen yelhan ur t-id-ttcekkireɣ ara. Non, nekkni win ixedmen ayen yelhan ad t-id-nini, win ixedmen ayen n diri ad t-id-nini daɣen. Donc, nekkni aql-aɣ d la JSK. Nekkini, ma yella Buzidi, wala Buzidi yewwi-d des résultats, timlilit deffir temlilit, yewwi-d un résultat positif, ad k-d-iniɣ belli yewwi-d un résultat positif. Ikemmel jusqu'à la fin de saison, yewwi-d une première place, nekkini ad ffɣeɣ, ad k-id-iniɣ a weddi, finalement, ɣelḍeɣ di leḥsab-iw, Buzidi yessaweḍ, yexdem très bien, ɛṭi-t ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ines. Nekkini mačči d hypocrite. Ur sexdameɣ ara l'hypocrisie, nekkini di lecɣal-agi. Donc, nekkni aytmaten ayen nessaram kan, la JSK. Xaṭer ilindi nleɛb la relégation. À la dernière minute, i d-sauver la JSK, grâce aux joueurs, grâce à la direction, grâce aux supporters, grâce à Bouzidi, grâce à tout le monde. Aseggas-agi, nebɣa i wakken ad nwali la JSK tewwi un titre, neɣ au moins tewwi-d une place di les premiers rôles du championnat-nneɣ, i wakken aseggas d-iteddun ad nleɛb une compétition africaine. D wagi i d le but ay atmaten-nneɣ. Donc, imdanen nekkni ur d-necliɛ ara. Anwa i d amḍebber di la JSK? Anwa i yesselḥayen lecɣal? Anwa? Nekkni, en tant que supporter de la JSK, nekkini d acu ttnadiɣ? Ttnadiɣ ad waliɣ la JSK tleḥḥu akken iwata lḥal. Ad waliɣ la JSK, la page officielle-ines tettawi-d akk les informations du club. Pourquoi pas une chaîne YouTube pour le club? Pourquoi pas une radio pour les supporters ad hedren? Nekkni nebɣa ad nwali la JSK tekcem vraiment di le professionnalisme. U ass-agini, je pense, mi ara twaliḍ sin iseggasen n la direction n Yazid Yarichène i ixedmen di carnaval di la JSK, ass-agi la JSK, ad d-nini, la tettamiliori s waṭas par rapport ar iseggasen-agi iɛeddan. Af sin iseggasen-agi iɛeddan, la JSK tettamiliori vraiment d'une manière, d ayen yessefraḥen. Ur nezmir ara ad neskiddeb ccɣel-agi. U nessaram ar zdat, mazal ayen yelhan ad yili di la JSK. Donc mačči d nekk ara yilin d amezwaru ara yettruḥun parce que ur ḥemmleɣ ara wagi, neɣ ur ḥemmleɣ ara wagi. Non. Annect-agi, nekkni aytmaten di la chaîne-agi-nneɣ ur t-nesɛi ara. Nekkni ayen i d-neqqar, c'est que ma yella yecceḍ yiwen, on va le critiquer, c'est normal, mais ça veut pas dire ma critiquer-d yiwen, ça veut dire nekreh-it, ala. Ma yexdem yiwen ayen yelhan, ad d-nini yexdem ayen yelhan. U s wakkagi ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi, nessaram-awen iḍ aseɛdi ameggaz, ur tettut ara ad tabunim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi, ad wen-nini tanemmirt-nwen aṭas aṭas.